Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Maiv haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac. Zuotc mingh zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, weic zuqc dongh eix. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih caux jienv meih nyei hmuangv doic yietc zungv yaac longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux haaix dauh kaux jiem nyaanh se maiv wuonv. Naaiv yiem Singx Nzung 49 zaang da'yietv taux 20 yiemc. Singx Nzung 49 zaang da'yietv taux 20 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov Yauh Fuqv Fin-Saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Maanc mienh aah! Muangx naaiv deix waac oc. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc baeng m'normh muangx. Maiv gunv zoux hlo zoux faix, butv zoih fai mienh jomc mienh, yie nyei nzuih oix gorngv cong-mengh nyei waac. Yie nyei hnyouv hnamv duqv tong, oix gorngv cuotv mengh nyei. Yie oix bungx m'normh muangx waac-beiv. Yie oix paatv daanh baah porv mengh eix leiz. Buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc yie maiv gamh nziex. Dongh zoux doqc hoic yie wuov deix win-wangv weih gormx yie. Se kaux ninh mbuo nyei zinh zoih yaac bungx waac-maux gorngv zinh zoih camv nyei mienh. Maiv maaih haaix dauh haih zuoqc ninh nyei gorx-youz nzuonx, fai tengx ninh cuotv zuoqc nyei jaax-zinh bun Tin-Hungh, weic zuqc yietc diuh maengc se jaaix haic, bun mbu'ziex yaac maiv haih gaux, weic bun ninh yietc liuz ziangh jienv maiv zuqc mingh yiem yiemh gen. Ninh buatc cong-mengh mienh fih hnangv nyei daic, hngongx caux maiv hiuv nyei mienh yaac daic. Guangc ninh mbuo nyei zinh zoih bun ganh dauh. Ninh mbuo nyei zouv benx ninh mbuo yietc liuz yiem nyei biauv, dongh ninh mbuo yiem nyei dorngx taux maanc gouv maanc doic. Maiv gunv ninh mbuo longc ninh mbuo ganh nyei mbuox cuotv bun ninh mbuo nyei ndau. Mienh butv zoih mv baac maiv tengx ninh mbuo maiv zuqc daic. Ninh ziouc hnangv saeng-kuv zuqc mietc mi'aqv. Naaiv se kaux gan hngongx nyei jauv nyei mienh, caux gan jienv ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo gorngv nyei waac wuov deix oix zuqc buangh nyei sic. Ninh mbuo hnangv dingc ziangx daix nyei ba'gi yungh, zuqc daic nyei qaqv yaac oix zoux ninh mbuo goux yungh nyei mienh. Taux lungh ndorm kuv mienh oix gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo nyei sin oix huv jienv njiec. Yiemh gen yaac oix zoux ninh mbuo nyei biauv. Mv baac Tin-Hungh oix njoux yie nyei maengc, leih ndutv yiemh gen nyei qaqv weic zuqc ninh oix zipv yie. Meih buatc mienh butv zoih, benx jienv faaux, maiv dungx gamh nziex, weic zuqc ninh daic nyei ziangh hoc ninh maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Ninh nyei njang-laangc maiv haih gan ninh njiec mingh. Maiv gunv ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh funx ninh maaih orn-lorqc, yaac maiv gunv maaih mienh ceng weic zuqc ninh butv zoih jienv faaux, ninh oix zuqc guei seix hnangv ninh nyei ong-taaix mbuo nor, yietc liuz maiv duqv buatc njang. Mienh butv zoih mv baac maiv tengx ninh maiv zuqc daic. Ninh m'daaih caux saeng-kuv fih hnangv nyei zuqc mietc mi'aqv. Sienx Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei. Naaiv zaang Ging-Sou se gorngv mbuo nzutv zunv benx yietc joux waac nor, mbuo daaih bieqc hnyouv gorngv, gorngv taux jiem, gorngv taux nyaanh nyei jauv aqv. Gorngv taux butv-zoih mienh caux mienh jomc mienh nyei jauv aqv. Jiem nyaanh nyei jauv fai zinh nyaanh nyei jauv, yiem mbuo naaiv lungh ndiev nor, mbuo za'gengh haiz maaih jaax-zinh gau, za'gengh haiz jaaix gau. Se gorngv haaix dauh maaih jiem maaih nyaanh camv, haaix dauh benx, haaix dauh kuh yiem, haaix dauh butv zoih, mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo za'gengh benx kuh yiem nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv taux norm dorngx nyei fai? Bun mbuo mienh jomc mienh nor, mbuo hiuv duqv haaix dauh benx, haaix dauh butv zoih, haaix dauh maaih nyaanh camv nor, mbuo ziouc funx ninh mbuo za'gengh benx jaaix nyei mienh. Mbuo funx ninh mbuo maaih mengh dauh maaih mengh hoc nyei mienh, benx butv zoih nyei mienh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv butv zoih nyei mienh maaih qaqv maaih lingc zoux ziex nyungc nyei, dongh mbuo mienh jomc mienh mbuo maiv maaih qaqv, mbuo maiv maaih lingc zoux nyei jauv. Mv baac se gorngv haaix dauh kuh yiem, haaix dauh butv zoih, haaix dauh maaih jiem maaih nyaanh camv nor, ninh mbuo jaa oix longc, jaa oix mauv duqv camv jienv mingh. Weic zuqc ninh mbuo mauv nyaanh oix duqv camv yaac aengx jaa camv jienv mingh. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc haiz gunv zoux gunv duqv nyaanh camv. Ninh mbuo haiz gunv zoux gunv maaih jaax-zinh. Ninh mbuo nyei nyaanh gunv zoux haiz gunv jaaix jienv faaux. Mv baac mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo jomc nyei mienh fai dongh meih mbuo kuh yiem nyei butv zoih nyei mienh, mbuo yietc zungv duqv hnamv taux naaiv norm dorngx yaac zaah naaiv norm dorngx nyei fai? Nyaanh, jiem fai nyaanh jaaix haic, jiem fai nyaanh maaih jaax-zinh haic, se dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx maaiz ga'naaiv nyei ziangh hoc, dongh mbuo jaang nqaatv nyei ziangh hoc, mbuo ziouc dorh nyaanh daaih maaiz wuom hopv. Naaiv se jaaix haic nyei ziangh hoc aqv. Mv fai dongh mbuo hnyouv sie nyei ziangh hoc, mbuo ziouc dorh daaih maaiz nyanc hopv weic yungz mbuo nyei sin. Naaiv se jaaix haic nyei ziangh hoc aqv. Jiex mingh yaac maaih ziex nyungc mbuo haih gorngv duqv taux gorngv nyaanh za'gengh jaaix nyei, za'gengh ziqc zinh nyei ziangh hoc. Se hnangv mbuo maaiz ndie zorc mbuo nyei baengc, mbuo dorh mbuo nyei nyaanh mingh cingv ndie-sai tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc. Naaiv norm ziangh hoc nyaanh za'gengh ziqc zinh aqv, nyaanh za'gengh longx haic aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo maiv maaih nyaanh camv nyei mienh, mbuo maaih camv nyei, mbuo bietv wuov hnoi longc wuov hnoi, mbuo bietv wuov hlaax longc wuov hlaax. Maaih deix ziangh hnyangx mbuo zoux mbuo nyei liangx, zoux mbuo nyei ndeic daaih, mbuo maaic liuz, daaih dongh naaic hnangv aqv. Mbuo nyei nyaanh, mbuo daaih mangc jienv naaic longc hnangv, yietc nzengc mingh dangx mingh, mbuo aengx mv maaih longc aqv, mbuo aengx kouv aqv. Se gorngv doix zuqc mbuo haaix dauh benx naaiv nyungc mienh, benx jomc nyei mienh nor, mbuo haiz nyaanh se haaix zanc yaac jaaix haic bun mbuo. Weic zuqc mbuo haaix zanc yaac qiemx jaa-dingh jaa-dorngx longc, mbuo ganh maiv maaih nyaanh gaux maaiz hnangv. Mv baac bun butv zoih nyei mienh nor, nyaanh se benx ganh norm jaax-zinh bun ninh mbuo mi'aqv. Weic zuqc butv zoih nyei mienh nor, ndau muonz longc nyei jaa-dingh jaa-dorngx ninh mbuo yaac maaih nzoih mi'aqv. Lui-houx ninh mbuo maaih ziex yiemc camv gau, zuqv yaac zuqv maiv hingh. Cie ninh mbuo yaac maaih niouv. Ninh mbuo yaac maaih bou camv nyei tengx ninh mbuo zoux gong, maaih bou tengx ninh mbuo zouv nyanc zouv hopv, maaih bou tengx ninh mbuo nzox lui-houx. Maiv gunv domh cie fai cie-dorn, dongh ninh mbuo qiemx longc nyei, ninh mbuo maaiz gaux nzengc mi'aqv. Computer fai com fai laptop fai, ninh mbuo oix longc gauh longx jiex wuov ninh mbuo maaih mi'aqv. Mv maaih gauh longx dongh ninh mbuo oix longc nyei aqv. Ninh mbuo nyei มือถือ fai ninh mbuo nyei phone ndutv, iPhone, iPad fai ninh mbuo maaih nzoih nzengc mi'aqv. Fai ninh mbuo nyei ndietc taic, haaix zanc cuotv norm gauh siang jiex gauh longx jiex ninh mbuo yaac maaiz mi'aqv. Yiem wuov heh yaac mv maaih ganh norm gauh longx ninh mbuo nyei. Yiem wuov heh yaac mv maaih ganh norm gauh yaauc ninh mbuo nyei aqv. Dongh ninh mbuo oix longc, dongh ninh mbuo oix yiem nyei biauv, se dongh hlo haic nzueic haic kuh yiem nyei biauv, ninh mbuo yaac maaih mi'aqv. M'nziex ninh mbuo maaiz daaih fai mv fai ninh mbuo cingv mienh gomv daaih ei ninh mbuo oix yiem nyei wuov duqv kuh yiem gau aqv. Yaac mv maaih ganh norm biauv gauh longx ninh mbuo nyei, mv maaih ganh norm biauv gauh kuh yiem ninh mbuo nyei aqv. Daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo hnamv longx nyei, mbuo zaah longx nyei nor, maiv gunv haaix dauh ndongc haaix butv zoih yaac baac, maiv gunv haaix dauh maaih jiem maaih nyaanh camv gau, maiv dorngx beiv aqv yaac fih hnangv nyei. Yiem maaih camv jiex ndaangc nor, yaac mv maaih jaax-zinh benx aqv. Weic zuqc maiv gunv jiem maiv gunv nyaanh ndui daaih gauh hlang jiex ninh mbuo. Mv baac nyaanh ndui jien wuov hnangv, ninh mbuo maiv qiemx zuqc longc zoux haaix nyungc aqv. Ninh mbuo longc zoux nyei se gunv zornc jienv nyaanh, gunv zoux gunv camv jienv mingh. Maiv gunv haaix dauh maaih jiem maaih nyaanh ndongc haaix camv yaac baac, dongh yienc nyungc gauh jienv jiex gauh jaaix jiex nyei, se ninh mbuo nyei nyaanh yaac maiv haih maaiz maiv ndutv. Nyaanh ndongc haaix camv, jiem ndongc haaix hlo yaac maaiz maiv ndutv, se dongh mbuo nyei ziangh maengc aqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih buatc yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, maaih deix guai gau, maaih zinh maaih nyaanh camv gau, benx gau, butv zoih gau, mv baac ninh mbuo nzauh daaih maiv maaih lamh hnamv dorngx, ninh mbuo hoic ninh mbuo ganh daic. Maaih deix laaix nyaanh yaac zuqc ganh dauh daix ninh mbuo yaac maaih. Maaih deix laaix jiem laaix nyaanh biauv zong nyei hmuangv doic, meih yaac maiv a'hneiv yie, yie yaac maiv a'hneiv meih. Maaih deix laaix jiem laaix nyaanh hmuangv doic yaac daix jaax weic oix duqv nyaanh gauh camv. Maaih deix yaac laaix mauv jiem mauv nyaanh daix nqox fai daix auv weic duqv nyaanh. Maaih deix yaac laaix mauv nyaanh daix ninh mbuo nyei fu'jueiv fai daix ninh mbuo nyei die maa weic duqv nyaanh. Se gorngv mbuo yietv gorngv taux zinh, yietv gorngv taux nyaanh nyei jauv nor, ndongc haaix yaac bieqc taux baamh gen nyei njien-youh, baamh gen nyei nauc nyetc nyei jauv aqv. Maaih nyaanh camv haic, mv baac nyaanh yaac maiv haih maaiz maiv duqv baengh orn. Butv zoih gau, butv zoih nyei jauv yaac maiv haih maaiz mv duqv njien-youh. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Baamh gen maaih njien-youh, maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Maengc maaih lamh hnamv dorngx, dorngx mbuo jienv baamh gen. Da'ziepc nyeic oix zuqc daaih gorngv maiv nqoi hnyouv. Oix zuqc mienh wuov diuh jauv benx ziangh zuov mbuo. Goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Oix zuqc zanc hnyouv jiex, weic duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih haaix nyungc eix leiz gorngv mbuo duqv nzengc baamh gen, mv baac ziangh maengc oix zuqc daaih zoux maengc kouv naaiv. Oix zuqc mienh wuov diuh jauv benx ziangh zuov mbuo. Goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Gorngv mbuo maaih sienx fim, haih buatc Tin-Hungh nyei en, nzauh yaac oix jiex nzengc, mienh yaac maiv haih hoic mbuo. Bun Tin-Hungh nyei zien naaiv mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo haih duqv zien njien-youh yietc liuz nyei maengc. Goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu. Mbuo aengx baaux nzunc oc. Aengx jiez gorn oc. Baamh gen maaih njien-youh, maiv zeiz yietc liuz nyei. Baamh gen maaih njien-youh, maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Maengc maiv lamh hnamv dorngx oc. Gorngv mbuo ei baamh gen. Lamh hnamv dorngx, gorngv mbuo ei jienv baamh gen, da'ziepc nyeic oix zuqc daaih gorngv maiv goiv duqv nzengc baamh gen. Haaix nyungc naaiv leiz gorngv mbuo duqv nzengc baamh gen. Mv baac ziangh maengc oix zuqc daic buangv nzengc kouv naanc. Oix zuqc daic buangv nzengc kouv naanc. Oix zuqc mietc wuov diuh jauv oc, benx ziangx zuov mbuo da'faanh zuqc taux Yesu. Wuov diuh jauv benx ziangx zuov mbuo. Nor mbuo zuqc goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu. Goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu. Bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Dorh mbuo maaih sienx fim. Mbuo maaih sienx fim nor, mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei en oc. Caux yaac oix njiec nzengc, mienh yaac maiv haih hoic mbuo. O Tin-Hungh nyei zien naaiv mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo haih duqv zien njien-youh yietc liuz nyei leiz. Goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu. Bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Nyaanh se ziqc zinh nyei, nyaanh se longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo bun nyaanh zoux bou nor, longx aqv, horpc aqv. Se gorngv mbuo bun nyaanh zoux ziouv, mbuo zoux bou nor, wuov nzunc kouv aqv. Mbuo dauh dauh yaac hiuv duqv nyei. Ih zanc nyei ziangh hoc, mbuo mingh haaix ndau go diqv dien, mbuo yaac qiemx longc nyaanh. Mbuo niouv cie, mbuo yaac oix zuqc maaiz cie youh. Mbuo bieqc janx nyei cie, mbuo yaac oix zuqc cuotv cie zinh. Mbuo bieqc nzangv, mbuo yaac oix zuqc cuotv nzangv-zinh. Maaih deix maiv haih bieqc cie, maiv haih bieqc nzangv nyei dorngx, mbuo yangh jauv go, mbuo yaac oix zuqc maaiz nyanc maaiz hopv. Maaih ziex nyungc jauv mbuo longc nyaanh tengx mbuo jaaix jouh mingh naaiv mingh wuov. Mv baac nyaanh maiv zeiz dongh gauh jienv jiex wuov nyungc ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc. Dongh mbuo longx nyei ziangh hoc, dongh mbuo henv nyei ziangh hoc nor, jiem nyaanh se jaaix nyei, ziqc zinh nyei. Mv baac se gorngv mbuo bueix jienv coux maiv haih jiez sin aqv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei seix zeiv yiem lungh ndiev oix jiex aqv. Mbuo nyei hnoi-nyieqc maiv camv aqv. Mbuo haih saauv jienv hnoi mingh, mv hiuv duqv gorngv haaix hnoi mbuo tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex. Se gorngv mbuo nyei maengc mingh taux naaic norm ziangh hoc nor, maiv gunv mbuo maaih nyaanh ndongc haaix camv, maaih jiem ndongc haaix camv yaac baac, mbuo nyei nyaanh, mbuo nyei jiem maiv haih maaiz mbuo nyei maengc maiv nzuonx aqv. Mbuo maaih nyaanh ndongc haaix camv, lungh ndiev nyei ndie gauh longx jiex, gauh jaaix jiex nyei ndie. Maiv gunv mbuo maaih nyaanh maaiz, mv baac mbuo maaiz daaih yaac maiv haih zorc mbuo nyei baengc maiv longx aqv. Taux naaic deix ziangh hoc nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo nyei nyaanh yaac maiv maaih jaax-zinh, mbuo nyei jiem yaac maiv lamh longc. Se gorngv doix zuqc haaix dauh benx butv zoih nyei mienh, maaih ziex ongx nyaanh, maaih ziex ongx jiem siou jienv, maaih nyaanh zeiv ndui buangv mbuo nyei biauv yaac maiv lamh longc aqv, weic zuqc wuov deix nyaanh ndongc naaic camv yaac maiv haih borqv duqv yietc buon mbuo nyei maengc ndaauv yietc deix. Wuov deix jiem ndongc wuov nyei jaaix, ndongc wuov nyei camv yaac maiv haih borqv duqv yietc hnoi mbuo nyei maengc aqv. Se gorngv butv zoih nyei mienh nor, taux wuov norm ziangh hoc cingx daaih zieqv duqv, cingx daaih bieqc hnyouv gorngv, O, mbuo ziangh seix nyei zornc zinh zornc nyaanh, mbuo siev maiv duqv longc. Nziec mbuo yaac siev mv duqv nzie yietc deix ganh dauh mienh. Naaiv nzunc naaiv haaix dauh haih longc mbuo nyei nyaanh? Haaix dauh haih longc mbuo nyei jiem? Mbuo dorh yaac maiv haih dorh mingh aqv. Mbuo oix zuqc leih naaiv norm lungh ndiev, mbuo oix zuqc leih naaiv norm baamh gen. Maiv gunv mbuo nyei nyaanh ndongc haaix camv, ndongc haaix jaaix, mbuo yaac maiv haih dorh maiv mingh, mbuo yaac maiv haih nyiex maiv mingh. Mienh zorqv daaih caux mbuo nyei zoh biopv jienv, mbuo yaac maiv haih longc, mbuo yaac maiv haih dorh daaih zoux haaix nyungc. Daaih hnangv a'jang mbuo doqc jiex daaih Ging-Sou gorngv nor, maiv gunv ndongc haaix butv zoih yaac baac, ninh daic nyei ziangh hoc ninh maiv haih dorh haaix nyungc caux ninh mingh. Maiv gunv ninh maaih nyaanh ndongc haaix camv, ninh yaac maiv haih cingv bou tengx ninh nyiex nyaanh gan jienv ninh mingh aqv. Maiv gunv ninh maaih jiem ndongc haaix camv, ninh yaac maiv haih cingv domh cie tengx ninh tor jienv gan jienv ninh mingh aqv. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo, Kaux zinh zoih nyei jauv se maiv wuonv. Se gorngv mbuo ei lungh ndiev nyei mienh mangc, se gorngv mbuo ei lungh ndiev mienh bieqc hnyouv nor, hnangv gaax butv zoih naaic kaux duqv wuonv nyei nor, hnangv gaax maaih nyaanh maaih jiem camv mbuo haih kaux duqv wuonv nyei nor. Zeiz nyei lorqc, maaih jiem maaih nyaanh camv mbuo haih zoux ziex nyungc longx nyei jauv. Mv baac yie gorngv taux mbuo nyei maengc fai gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc nor, nyaanh maiv maaih qaqv njoux mbuo nyei maengc. Se gorngv nyaanh maiv maaih qaqv njoux mbuo nyei maengc nor, nyaanh yaac maiv ziqc zinh mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih dauh dauh oix zuqc hnamv longx. Maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac oix zuqc hnamv longx fih hnangv nyei. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz yaac oix zuqc hnamv longx fih hnangv nyei. Zeiz nyei, mbuo yiem lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo yaac qiemx zuqc zinh, qiemx zuqc nyaanh, maaiz nyanc maaiz hopv, maaiz lui-houx zuqv, maaiz mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx longc. Mv baac mbuo maiv zuqc mauv jiex jaax. Mbuo maaih za'eix haih bietv duqv nyaanh camv, haih lorz duqv nyaanh camv yaac longx nyei. Mv baac mbuo maiv zuqc mauv jiex ndaangc dongh mbuo horpc zuqc mauv nyei. Mbuo lorz duqv zinh lorz duqv nyaanh, mbuo yaac jangx jienv gorngv, zinh nyaanh naaic se douc baav hnoi baav hnangv, maiv zeiz yietc liuz nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo maaih camv nyei, mbuo yaac kuh yiem nyei, mbuo maaih mbienc nyei, mbuo ziouc haih nzie deix dongh wuov gauh kouv gauh aqc mbuo nyei mienh. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo haih dorh daaih longc siou jienv yiem tin-dorngh guoqv se dongh mbuo fungx bieqc jiu-baang, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, weic zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, weic dengv mbuo nyei jiu-baang qiemx zuqc zoux nyei gong. Se gorngv mbuo nyei zinh mbuo nyei nyaanh mbuo bietv daaih mbuo yaac longc taux naaiv deix jauv nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac ziqc zinh nyei, yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo yaac haiz ziqc zinh nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo yiem seix zaangc bietv nyei zinh nyaanh mbuo yaac maiv zuqc guangc nzengc, weic zuqc dongh mbuo longc tengx kouv nyei mienh, jomc nyei mienh, mbuo longc weic Ziouv Yesu nyei gong, zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, naaiv deix yietc zungv siou jienv yiem tin-dorngh guoqv weic mbuo. Mbuo fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong, fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx se maiv zeiz kungx maaih nyaanh camv nyei, longc maiv hingh zengc daaih mbuo cingx daaih horpc zuqc bun. Mv baac mbuo dauh dauh horpc zuqc bun mbuo ganh nyei buonc. Se gorngv mbuo lorz duqv zinh nyaanh zoqc, mbuo nyei fongc horc se gauh zoqc. Se gorngv mbuo lorz duqv zinh nyaanh camv, mbuo nyei fongc horc se gauh camv, horpc zuqc hnangv naaic nor. Mv baac doix zuqc haaix dauh za'gengh butv zoih nyei, maaih nyaanh camv nyei, mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngx haaix nyungc mbuo maaih nzoih nzengc, mbuo maiv qiemx longc zinh nyaanh ndongc haaix aqv. Se gorngv dongh naaiv nyungc meih mbuo hnamv duqv horpc nyei nor, meih mbuo nyei zinh zoih meih mbuo gunv longc hnyouv nyei bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix ceix en bun meih mbuo camv jienv mingh. Hnangv naaic dongh haaix dauh fongc horc zinh nyaanh camv nyei weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong, dongh naaic deix zinh nyaanh yaac benx hlo nyei zingh nyeic Tin-Hungh oix liouh jienv yiem wuov tin-dorngh zuov jienv bun mbuo. Mbuo jangx jienv oc. Zinh nyaanh maaih se longx nyei, mv baac mbuo kaux maiv wuonv. Maaih deix mienh zoux saeng-eix ih hnoi wangc gau, njang hnoi yaac ndortv nzengc yaac maaih. Maaih deix ziangh hoc nyaanh faaux jaax-zinh, mv baac njang hnoi aengx ndortv nzengc yaac maaih. Nziex mbuo hnamv jienv lorz zinh lorz nyaanh camv nyei, mbuo gox deix ziouc duqv kuh yiem. Se gorngv mbuo za'gengh lorz duqv zinh nyaanh camv nyei, mbuo zungv maiv gaengh gox mbuo daic mi'aqv wuov nyungc corc maaih lamh longc nyei fai? Mv fai mbuo za'gengh lorz duqv nyaanh camv nyei, liouh jienv zuqc mbuo gox daaih longc, fai liouh jienv benx mbuo nyei mbungv gox nyaanh, mv baac zuqc duqv mbuo gox deix nyaanh nyei jaax cingx naaic ndortv nzengc. Wuov nzunc hnoi mbuo corc haih bangc duqv zuqc wuov deix nyaanh nyei fai? Mbuo bangc mv zuqc aqv. Hnangv naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo bangc zinh nyaanh se bangc maiv wuonv, mbuo kaux zinh nyaanh yaac kaux maiv wuonv. Hnangv naaiv mbuo maaih nduqc norm dorngx mbuo haih kaux duqv wuonv se kaux Tin-Hungh. Mbuo maaih nduqc nyungc jauv haih kaux duqv zuqc se kaux Ziouv Yesu hnangv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih donv mbuo maiv dungx zunc jiem, maiv dungx zunc nyaanh, maiv dungx mauv zinh nyaanh yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac mbuo horpc zuqc mauv gan longx Tin-Hungh, mauv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz dongh mbuo yiem seix zaangc qiemx longc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv Tin-Hungh zungv oix ceix gaux bun mbuo longc. Jangx jienv oc, Ging-Sou kuinx mbuo gorngv zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc bangc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv, mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc jangx jienv. Mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx bun baamh gen nyei njien-youh nduov mbuo. Maiv dungx bun zinh nyaanh nduov mbuo tiux faaux tiux njiec nyei mauv butv zoih. Maiv dungx bun zinh nyaanh daaih gunv mbuo nyei maengc, yaac maiv dungx bun zinh nyaanh baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Tin-Hungh zeix zinh nyaanh daaih bun mbuo lungh ndiev mienh gunv zinh nyaanh. Tin-Hungh maiv zeiz zeix zinh nyaanh daaih bun zinh nyaanh gunv mbuo. Se gorngv mbuo bun nyaanh zoux ziouv gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo ziouc la'kuqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn aqv. Weic zuqc Da'yietv Ti^mo^tai 6 zaang 10 yiemc gorngv, mauv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Janx-Aengx-Gitv waac fai Janx-Aengx waac nor gorngv, hnamv zinh nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Eix leiz se, se gorngv mbuo hnamv nyaanh gauh camv mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu nor, mbuo ziouc maiv bun Ziouv Yesu dorh mbuo, maiv bun Ziouv Yesu gunv mbuo nyei maengc aqv. Mv baac mbuo bun nyaanh gunv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo bun nyaanh gunv mbuo nyei maengc nor, haaix nyungc waaic nyei jauv, orqv nyei jauv, laih hlopv nyei jauv yaac baac, da'faanh duqv nyaanh hnangv, mbuo laengz zoux aqv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dungx zoux zaqc, mv baac laaix oix longc nyaanh daaih ziouc mingh zoux zaqc aqv. Maaih deix oix duqv nyaanh daaih ziouc mingh luv mienh. Maaih deix oix duqv nyaanh daaih ziouc laanh zanc nyei dorh ganh nyei buonv-sin mingh maaic bun ganh dauh hienx, bun ganh dauh bueix. Maaih deix oix duqv nyaanh daaih ziouc mingh maaic yangh in, mingh maaic ndie-biouv, zuqc hungh jaa zorqv wuonx jienv loh aqv. Mienh muoz-doic, naaiv deix jauv mbuo gorngv nzengc, mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx mbuo, bangc Tin-Hungh goux mbuo. Hnangv naaiv mbuo ziouc maiv zuqc zinh nyaanh nduov mbuo zoux ninh nyei bou, dorh mbuo nyei maengc mingh laanh zanc nyei zoux ziex nyungc waaic nyei jauv hoic mbuo ganh. Mv baac mbuo kaux longx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv oix goux mbuo, bun mbuo haih maaih gaux nyanc gaux hopv. Mbuo yiem naaiv baamh gen se kouv douc baav, mv baac nqa'haav taux tin-dorngh mbuo duqv njien-youh aqv. Jangx jienv oc, baamh gen nyei zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Mbuo maiv dungx bun ninh nduov mbuo ndortv naanc. Mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, bangc Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih yietc liuz duqv njien-youh hnangv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Maaih nyungc mbuo maaih yiem naaiv seix zaangc, Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv kungx morngh. Maaih butv zoih nyei mienh kungx mauv zinh nyaanh, zinh zoih maaih camv yaac maiv njien-youh, weic zuqc mauv camv nyei hnyouv zornc maiv haih dingc liouh, zinh zoih gunv hnyouv zouv kouv hnangv naaiv.